Mais ça, c'est le mythe du noir agressif. Ça a toujours été pour le disqualifier de penser. C'est-à-dire que si tu es en colère, c'est que tu n'es pas capable de raisonner logiquement. Puisque, en tout cas en Occident, la colère, c'est l'ennemi de la réflexion. Ça, c'est un truc paternaliste, tu vois. C'est façon de dire que en gros, tu es primitif. Tu ne sais pas organiser ta pensée. Ça, c'est une façon de te disqualifier. C'est une façon de disqualifier le discours. Et c'est une façon aussi de s'assurer d'un certain confort. C'est-à-dire, je veux bien t'entendre, mais dis-le-moi gentiment que ce soit pas inconfortable. Non, des fois, c'est un crachat dans ta gueule. Tu vois, j'ai envie d'envoyer pour que tu comprennes. Allez, oui, voilà, on cherche un peu les places. On vous prévient tout de suite, cette soirée, ça va être organique. Donc, vous voyez, on cherche un peu nos places. On voit que vous avez les autres. Tout le monde est bien ? Ok. Eh bien, bienvenue pour cette soirée en lettres noires. On vous accueille aujourd'hui avec une soirée très exceptionnelle, vu que pour la première fois de toute leur carrière, ces grandes dames, ces ladies, ces queens et ces kings sont réunies ensemble pour vous présenter une performance éphémère en lettres noires. Donc c'est ambiance slam, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de protocole. On va le faire un peu de manière... Ouais, vous voyez comment on dit, je ne vais pas le dire, mais vous avez compris. Je vous présente rapidement Raissa Yewali, Joya Kayaga, Joël Samdi, Sarah Carrier. Elle vous ambiance Rokabamba, Marie Dara, Lisette Lambé, Lisette Maneza, Huguette Isobimpa et votre serviteur ce soir, Julie Lambé. Alors il y aura des inédits, vous avez de la chance parce que vous n'allez pas entendre toujours les mêmes slams, il y aura des inédits également. Cette soirée elle est en 3 temps. Un premier temps performance collective, un second temps on va quand même vous parler un peu de l'anthologie sélective qui sort aujourd'hui, et en 3e temps micro ouvert. Vous êtes normalement inscrite à l'entrée, on fera un petit tirage au sort parce que visiblement vous êtes trop nombreux, donc on devra tirer au sort. Il y aura des malheureuses et des malheureux ce soir. Ne pleurez pas, ne sortez pas les mouchoirs. On commence directement, si vous le voulez bien, avec celle qui est la grande sœur de la moitié des slammeureuses de Bruxelles et la tantine de tous les autres. Globetrotteuse, elle est slameuse, autrice, animatrice d'ateliers d'écriture. Elle a remporté le prix Parole Urbaine en 2013 et a ensuite créé le collectif Slameke à Bruxelles. Elle a ensuite créé l'entreprise culturelle Kioka au Burundi où elle s'est installée récemment pour vivre et pour visibiliser les femmes et les artistes du continent africain ainsi que préserver le patrimoine naturel. Côté projet, elle termine l'écriture de son premier roman qu'on attend avec beaucoup d'impatience. Un tonnerre d'applaudissements pour Joy Slam aka Joya Kayaga. J'ai éteint les lumières, fermé les tentures. Je suis prête pour la guerre, j'ai sorti les peintures. J'appelle mes ancêtres au sein nu. Je fais danser les pierres qui ornent ma ceinture. C'est la nuit des sorcières, Amazone prêtresse, pieds nus dans la poussière, rend hommage aux déesses. C'est la nuit des sauvages, des muses immortelles. Viens danser sous l'orage, bras tendus vers le ciel. Viens, suis-moi, écoute la voix d'Oshun, de Sekhmet, de Mami Wata. Viens, suis les reines d'autrefois, Dinga, Amani Renas ou Kimpa Vita. Inspire. Pour renaître, apprends à mourir, expire. Plus légère à chacun de tes soupirs. Regarde l'ego, la peur, tout ce qui vient te pourrir. Efface les mots, les rancœurs, les souvenirs, suis ton cœur. Et les femmes qui sourient, suis tes sœurs.
Tes aînés insoumises à travers la fumée, tant de portes à ouvrir, viens sonder les astres et les mondes engloutissent et Isis, Pandore, Lilith qu'on courtise, que ton corps s'accorde à la flamme des bougies. Tu connais ce décor, il habite tes souvenirs, d'autres vies, d'autres morts, rien ne sert de courir. Souviens-toi. Souviens-toi, l'époque où nos corps étaient nôtres, le poids d'aucune faute ne pesait sur nos épaules, porteuses de la parole, bien avant les apôtres, guérisseuses, astrologues, conscientes de notre force, humbles mais fiers, respectés par nos frères, unis vers la quête de l'unité première, masculin, féminin au sein de l'univers, à travers la matière, retrouver la lumière. Connais-tu la nature du feu qui t'anime? Connais-tu l'animal que tu abrites? C'est l'heure de l'initiation, je t'invite. Les sages nous guideront à travers les rites. Ton cœur, un pilon qui s'écrase en rythme contre ta cage thoracique. L'estomac est vide, place aux hallucinations. Traverse la matrice, explore l'illusion. Galaxie magique, neurones en fusion. Le soleil t'habite, canalise ses rayons. C'est la nuit des sorcières, Amazone prêtresse, pieds nus dans la poussière, rend hommage aux déesses. C'est la nuit des sauvages, des muses immortelles. Viens danser sous l'orage, bras tendus vers le ciel. Merci. C'est un petit miracle que je sois là aujourd'hui. Je voudrais vraiment adresser un énorme merci à toute l'organisation et particulièrement à Julie Lombé, puisque quand elle m'a dit on va faire une scène pour la sortie du recueil, je lui ai dit mais moi je ne serai pas en Belgique, et elle m'a dit on va trouver une solution. Et elle a trouvé une solution. On peut l'applaudir. Ma fille, il faut que je te dise, je ne peux pas faire semblant. Tu sais déjà sûrement, ma fille, tu es de ces enfants, nés du ventre d'une artiste, nés du ventre d'une femme libre, nés d'un sexe impatient et d'une âme toujours ivre, ivre de révolte, de rêve, de poésie, ivre d'homme, de rage, d'envie, ivre de mots, de solitude, de voyage, de scène, ivre d'alcool, de foi, d'amour, d'excès, ivre parfois de drogue, parfois de haine, ma fille. Tu es née d'une femme pleine. Être libre, c'est n'avoir rien à perdre. Du soleil plein les artères et les sens en alerte. Être libre, c'est ne pas avoir peur, se sentir invincible, avancer, un tambour dans le cœur. J'ai besoin de me sentir légère. Pourtant, ma fille, il faut que je te dise. Je me suis mis des chaînes et j'ai jeté les clés, puisque j'ai dit je t'aime le jour où tu es née. Je t'aime d'un amour que j'ignorais. D'un amour qui me donne le vertige, d'un amour qui m'effraie sans limite ni maîtrise, d'un amour que personne, jamais, ne m'avait fait ressentir. J'ai libéré ton père de mes indécisions. Les amis viennent et vont, les relations se nouent, se plombent. Ma mère et mon père iront un jour rejoindre la tombe, puisque les lois de l'univers ont planifié notre séparation. Je les laisserai tous partir. Je me ferai une raison. Je me remettrai debout. Je relancerai la machine, je retournerai au charbon, je redresserai les chines. Mais toi, tu es la seule qui peut me prendre tout. Me laisser sans défense, arracher mes épines. Depuis que tu es là, j'ai dans le cœur un trou béant, un gouffre contenant autant d'amour que de peur. Je suis un pauvre insecte qui se rêve géant pour te protéger de tout et retenir tes pleurs. Je ne peux plus mourir, et encore moins te perdre. Je ne serai plus jamais libre puisque tu me possèdes, et parfois je panique et parfois je déteste cet amour infini pour un si petit être. Que faire du manque? Que faire du vide quand je m'absente? Moi, qui n'ai jamais aimé me sentir indispensable, affilée entre tous les doigts comme le ferait le sable, et toi qui rêves de me suivre partout,
caché s'il le faut au fond d'une poche kangourou. Toi qui réclames ma présence à toute heure de la nuit ou du jour, toi pour qui je suis tout. Et moi, qui fais la dure, qui exige le silence de l'écriture, la solitude de l'aventure, et mon corps et mon âme qui te réclament bien trop vite à chaque fois. Ta peau, tes rires, tes mots, tes petits drames, tes cheveux, ton odeur comme une came. Je suis accro à toi, oui, mais je ne peux pourtant cesser complètement d'aller danser avec le vent, puisqu'il m'appelle encore, trop fort et trop souvent. Ma fille, toi qui sais si bien me voir, tu es et resteras la seule en laquelle je peux croire, la seule à laquelle je peux dire « Je t'aime pour le meilleur et pour le pire ». La seule à laquelle je peux jurer fidélité, promettre d'être à tes côtés pour l'éternité, tout comprendre, accepter ou au moins essayer. Alors ma fille, pardonne-moi mes passions, mes absences, d'être là toujours un peu trop tard ou un peu en avance. Ma fille, je t'offre mon cœur trop tendre et mon manque de mesure et mon manque d'équilibre en espérant que tu saches les comprendre. Ma fille, il faut que je te dise, je ne serai plus jamais libre, mais je crois qu'on peut peut-être apprendre, toi et moi, à être libres ensemble. Joya Kayaga. Petites annonces, la personne suivante recherche un éditeur français pour son prochain recueil intitulé Bâtarde. Une boîte de coprod pour un docu sur le slam qui lui est consacré. Des participants pour son cycle d'ateliers sculpture poétique à la Maison du Livre de Saint-Gilles. Voilà, si vous êtes concerné dans la salle, faites signe à ce poète fluide et respectant le vivant. Il est actrice, auteurice, slameuse, animatrice d'ateliers d'écriture. Il est championne de Belgique et d'Europe de slam en 2021 et a reçu un African Artistic Award pour la littérature. La pièce issue de son livre, Depuis que tu n'as pas tiré, en duo avec Chloé Dutrey, vient d'être récompensée par le prix Espiègle du texte dramaturgique. Je vous demande d'applaudir comme il se doit mon camarade syndiqué, Marie Dara. Été 2024, je suis dans mon transat. Soleil brûlant, je transpire en respirant. Transi de chaud, il fait mourant dans les transports, alors je bouge pas et me transvase. On est le 1er du mois, je transfère l'argent du loyer sur le compte de ma proprio, réglé au métronome. La transaction se fait chaque mois sans accroc. Je suis intransigeant. Je lui transmets la boîte, l'adresse, le numéro. On racle tous les mois, ça me tourne le transit, mais c'est la vie, c'est comme ça dans un monde pas capitaliste. Pour m'en sortir, je retranscris des histoires qui transmutent dans ma tête, transmutent mes angoisses de tranchefuses de classe qui tentent de rester honnête. Transposer mon récit de bâtarde mal accordé, de transhumance en errance, je translate comment tout est arrivé. Transcender les traumas, transformer mon karma transgénérationnel, transpercer d'anxiété, souvent je me sens bon acheté. Pourtant, j'ai transgressé les règles tacites, transpercé la génétique, transitaire, neuroatypique, je manque pas de transitif ni de translatif. Mon père est transmigré jusqu'ici. Aujourd'hui, il n'est plus. Je suis transfigurée de cette perte. Je montre rien, mais ça m'affecte. Son héritage transcutané est un fardeau. Je suis d'ici, mais j'ai pas de place. J'aurais voulu être translucide, mais j'ai trop de lucidité pour ne pas voir les idées morbides d'un système biaisé. Ma mère transparaît de temps en temps, fait de son mieux, mais m'a transfilé l'addiction. Je transbahute entre deux chutes. Arrêter la transalpine, aujourd'hui je suis clean. Transplanter mon hyperactivité en graines d'arbres à arroser. Me connecter à mes fées transsylvaines pour slammer des contes dépouillés de haine. Renforcer la diaspora transafricaine sur des rythmes transocéaniques. J'allie technique et émotion, rester authentique me coûte les jours de transmission. Quand j'explique que l'ouverture d'esprit n'est pas une fêlure transcrânienne, qu'il faut abolir les polices transfrontalières, protéger les forêts transamazoniennes, cesser les feux transsahariens, stopper la tyrannie transcaucasienne, faut lutter parce que la solution ne sera pas la télétransportation. Faut transpirater le système, écouter chanter les poèmes et puis s'aimer avant la fin. Vous voyez, je parle là, avec des jeux de mots cuisants. Vous venez d'entendre 45 fois le mot trans sans sourcil. Alors, expliquez-moi. Expliquez-moi pourquoi dans la rue mes abeilles se font conspuer ou tuer. Expliquez-moi pourquoi c'est si dur de le dire réel pour me sentir moins transparente dans ce fichu monde qui manque de tendre. Je suis pas en transition, je veux pas aller de l'autre côté, je veux juste me regarder dans un miroir sans tchouler.
Je veux pas changer mon nom et je veux bien garder mon sexe, mais ça change rien à ma transidentité. Je me suis jamais sentie d'ici. Et je veux dire, sur la planète. Et j'aimerais bien croire en Dieu, mais j'ai pas la foi. Je crois que la vie est un clin d'œil qui se finit trop vite et dont on ne comprend pas la signification. Je crois qu'à un moment, on a pris la mauvaise décision pour qu'un homme en jupe et une femme voilée vous fassent plus causer que l'enfance violée, le climat et les guerres, sans compter les animaux qu'on consomme de façon extinctionnaire. Je crois qu'on fait la course à l'oppression primordiale, laquelle fait le plus mal. Et on parle et on oublie de faire. Défaire des structures qui nous tuent. Il y a du vent qui souffle, mais plus d'oxygène. On s'étouffe, on souffre et rien ne vaut cette peine. Et on gueule et on bouffe devant nos écrans et mon cœur de transpédéquine saigne. J'essaie de saisir le présent, insuffler la transformation, mais je suis qu'un grand enfant avec une trop grande mission. J'ai l'équilibre ténu et la psyché en ruine. J'ai poussé à l'envers dans un tronc sans racines et je me sens démunie. Je sais plus quoi penser. Je crois que l'humanité est plus folle que moi. Elle roule vers son fracas et nous sommes de passage sur la place du mort, paralysés de vivre alors qu'on respire encore. Nous sommes de passage d'un état à un autre. En voyage indéfini vers l'inconnu sans fin, on a peur de la suite, mais la suite, c'est le changement, et ça arrive tout le temps. Été 2024. J'écris dans mon lit. Un SOS à l'espace. J'appelle. À vous. Fini. Marie Dara. Faites du bruit, Marie Dara. Une petite leçon de slam en direct ce soir. Merci beaucoup. Pour ceux qui ne connaissent pas le slam, j'espère qu'il n'y en a pas non plus 100 milliards dans la salle, mais le slam c'est 3 minutes, c'est un texte écrit par son auteurice, c'est a cappella, c'est pas de décor, c'est pas d'accessoires. Aujourd'hui on va tricher un petit peu parce qu'on va vous mettre un peu de musique quand même, mais en gros c'est ça, vous êtes tous capables de le faire et on espère, et on le sait d'ailleurs, qu'il y en a plusieurs parmi vous qui vont s'y essayer. De volgende persoon is een slamdichter, zangeres en filmmaker. Ze dikt in het Nederlands, maar vaak ook in het Engels, Frans en andere talen. Een paar jaar geleden, in 2017, won ze het Poetry Slam Belgisch kampioenschap. En dezelfde jaar werd ze tweede in de Europese slamkampioenschap. Ze is vanaf dit jaar de eerste stadsdichter van Brussel, Public Poet Brussel. En wat de toekomst betreft werkt ze namelijk met Rokia Bamba en Picho op het project Liefde Amour aan de KVS. Dames en heren, een luide applaus voor de ongelofelijke Lisette Maneza. Donc je suis tellement néerlandophone. Je suis en entraînement pour le français, mais pas prêt pour écrire des poèmes. Merci. Donc en anglais. How's everyone feeling? Good? More words. You can even use French words. Fantastic? Inspired. That's beautiful. I'm going to take you with me to my grandmother's garden. For the other day, I came to an understanding that the lines on the palms of my hands lead to my grandmother's garden. That the pathways in my veins lead to 1,000 hills of forgiveness. And everything we prayed for was already within us. Oh, my grandmother's garden, where she sings. She sings to her diaspora children, to her diaspora grandchildren. She sings to us, we sing to her, we sing to them, they sing to us.
Tanautanga, on my grandmother's garden. Where else but on these hills we call home? Do we look our neighbors in the eye saying, you've killed my brother, now be my brother? Nihehandi, uretsemugon. We've learned. I've learned that the past is present until you release it. I've learned that when I break my silence, it breaks me. So if I kill this poem may kill me. I've learned that a poem can tear its own poets apart like a motherland that can be massacred by its own children. I've learned, and we've learned it from our grandmother's garden. What a joy! We've learned. What a joy! We've learned. What a joy it is to be alive. What a gift it is to be God's. We've learned that forgiving them, that forgiving you, that forgiving him will take some time. But forgiving me, it takes forever. I've learned, and I've learned it in my grandmother's garden, and I've seen it in my mother's eyes. But the genocide, it lives inside of us, and I know, and I know, and I know, and I know, and I know it from within. That the best is present until we release it. The other day I came to an understanding, yet the other year I fell in love with someone from our garden, someone from my grandmother's garden. He lost his mother. His mother lost her parents when she was pregnant of him. The orphans that were raised by her parents thought it was better to make an orphan out of her too. Where else but in Burundi too do we say, you've killed my brother, now be my brother? Where else but in my grandmother's garden? The other year I fell in love with a man from our garden. He was born on the day they buried his grandparents, so I gave him memories of mine. That's the kind of love I love, where his mourning is compensated with my stories, and he fills my homesickness in with his African youth. He describes his first day in school. He describes his first day on earth, and it reminds me of my own mother. It reminds me of my own mother. Someone got killed on the day she was born. That day the suspect arrived at my grandmother's baby shower with blood on his hands. He stood there and picked my mother up. The same hands. The same hands that killed that day were filled with care and newborn life. That same night I never came to understand how the same hands hold love and hate at the same time. How a lion could kill me and make love to me on the same night. I know another story like that. Story like that. I know another story like that. But I think my minutes are over, so I'll have to tell you that another time. Lisette Maneza. Enokia Bamba. Je crois que j'ai un peu stressé les artistes en leur disant je serai stricte avec le chrono, c'est 3 minutes ou 7 minutes et pas une de plus. Désolée, normalement vous pouvez faire un peu plus, j'ai calculé large. La prochaine slameuse est diplômée en journalisme, autrice
Poétesse, metteur en scène, activiste lesbienne, l'artiste suivante soulève des interrogations sur la norme et les violences policières. Depuis 2003, elle publie romans, nouvelles et essais en solo ou en collective. Le Monde et Gueule de Chèvre, prix Grossel. Religion, il y a Kitendi, publié chez Gallimard, prix Jeune écrivain en 2005. Puis viendront Caillasse à l'arbre de Diane, réédité chez l'Arche cette année. Depuis 2015, elle arpente les scènes. Congo Eza, en trio avec Lisette Lombé, Badi. Coco Slam Gang, fusion avec la crumpeuse Hendrik Entella, Angle Mort et Maison Chaos avec sa comparse et musicienne Sarah Machine. Elle est depuis 2022 l'artiste associée du Théâtre National où elle est curatrice du festival MAD, mot à défendre, la patronne Joëlle Sandy. Alors ce texte c'est l'histoire d'un cycle qui se répète, quelque chose d'infini, malheureusement. Le Congo est un pays. Congo Eza. Le Congo est un pays et sa réalité dépasse la fiction. La Belgique aussi d'ailleurs, mais elle est au-dessus de la réalité. Le Congo est une diaspora, éparpillée comme des abeilles en colère. Et il faut y être fort. Ne pas pleurer sur les morts, craindre l'avenir certes, mais l'affronter avec un sans-gêne plus haut que le Rwenzori. Avec classe, quoi. Presque désinvolte. Après tout, la misère est un business. Le Congo est une passion plus froide que la mer du Nord. Le Congo est à Bangui, à Gaza, à Kampala, à Beni. Le soleil est à Juba, 500 morts de plus depuis dimanche dernier. Le sarcasme est enfoui dans le beach du sable, à Brazzaville. Mais pas que là d'ailleurs. L'égalité se rit des pauvres. Le Congo est une planète et ses cratères sont des charniers débordant de bonnes intentions. Tous, nous sommes à la fois bourreaux, victimes, incrustés dans la tempête de nos corps et de nos têtes en révolte. Nous sommes le temps. Les miettes du temps qui nous restent après avoir été pour chacun et pour d'autres que nous. Les éboueurs en fluo, les techniciennes de surface, la caution morale, le quota couleur, le token de service. Nous sommes la colère. La colère qui, à force d'avoir rétréci, devient implacable. Et la tragédie se joue sous vos yeux. Rien ne l'arrêtera. Non, rien. Car le Congo est un pays. Car Palestine vivra. Car Kanaki vaincra. Car le Soudan sera. Prenez-le. Avec tout ce qu'il a de beau, de grand, de minable et de fort. Oui, nos âmes sont à vendre. Non, le mal n'est pas infini. Non, la douleur n'est pas ancrée. Nous ne sommes pas de petites bombes, d'innombrables sous-munitions venues perturber vos quotidiens pour voir couler votre sang autant que vous sucez le nôtre. Non, bien sûr que non. Le Congo est un pays. Le monde est à Kounou, à 1000 sous terre. Le monde est à Gaza. Le monde est à Beyrouth. Et toutes les solutions locales, importées, tout ça ne sont que de vulgaires cataplasmes dérisoires posés sur les plaies des victimes et des bourreaux que vous êtes, que nous sommes et que je suis. Congo Eza. Joëlle Sandy. Joëlle Sandy. Claque sur claque sur claque sur claque. Bon, on ne présente plus. La prochaine, on la présente quand même.
Artiste plurielle diplômée en lettres, elle est collagiste, slameuse, autrice de poésie et de romans édités chez Excusez du peu, Les Midis de la Poésie, Malmström, L'Arbre à Parole, Code Édition, l'Iconopop, Le Seuil, La Fond, et en exclusivité. Elle nous annonce la réédition de son premier bouquin, La Magie du Burnout, en version augmentée, dans une prestigieuse maison de poésie française qui est... Je ne peux pas vous le dire. Je ne peux pas vous le dire. Teasing. Alors, ce n'est pas tout. Elle reçoit le prix Grenade de littérature féministe, le prix Baobab des littératures africaines, le grand prix du roman de l'Académie royale de langue et de littérature française de Belgique. Elle est finaliste du prix Médicis l'an dernier. Elle approche, côté scène, les 100 représentations pour le spectacle Brûle et danser en duo avec Chloé du Trèfle. Elle est citoyenne de la ville d'honneur de la ville de Liège, cofondatrice du collectif El Slam. Elle est notre poétesse nationale jusqu'au mars 2026. Faites du bruit pour Lisette Lambert! Vas-y. Vas-y le bras. Tourne, tourne, cherche la brûlure. Tourne, tourne, cherche la brûlure. Vas-y le bras. T'arrêtes pas pour moi. On s'arrangera avec l'épaule demain. On s'excusera pour la couture de la manche, pour l'arrachement, pour la souffrance demain. Vas-y le bras. Tourne, tourne, cherche la brûlure. Tourne, tourne, étourdis-les sentinelles du temps. Tourne, tourne, et rappelle-toi de toi, il y a 10 ans. Première scène, premier slam, première fois. Comme tu étais fou, le bras. Comme tu te foutais de tout, et des codes, et des coulisses, et des égos, et des concours, et des embrouilles, et des icônes, et des claques calculées, et des sérailles, et des critiques, et des rimes pauvres déguisées en chic type. Comme tu te foutais de tout, le bras. Comme tu te foutais de tout, tu étais cascade, tu étais crachat de femme, tu étais castagne même. Et tu conduisais la colère du ventre jusqu'à mon écriture. Cliquetis de l'urgence. Ventre, ventre, cliquetis de l'urgence. Écrire la dèche, écrire l'injuste, écrire mensonge, écrire apnée. Ventre, ventre, cherche la brûlure, geste zombie de la pâte noire. Ventre, ventre, cherche la brûlure, jeter corset, jeter crainte, jeter couple. Chemin, chardon, cherche la brûlure, et puis, plongeons inverse vers la bouche, et puis, pousser ce corps jusqu'au micro. Souviens-toi le bras, souviens-toi, immense vitraux dans le dos, souviens-toi, plus grand que toi dans chaque mot, souviens-toi, tu tremblais, le bras, oui, tu tremblais, comme la cuisse tremble, comme le cou tremble, comme la rage tremble, tu tremblais, le bras, et aujourd'hui, je te connais, le bras, regarde-toi, tu donnerais n'importe quoi, un peu de sueur, un peu de souffle, un peu de succès, un peu de flouze, n'importe quoi, pour retrembler encore une seule fois de ce tremblement-là. Vas-y, le bras, tourne, tourne, cherche la brûlure, tourne, tourne, et rappelle-toi de toi. Souviens-toi, le bras, souviens-toi, bras. Qui oubliera qu'un noir, on disait tu, non certes comme un ami, mais parce que le vous, honorable, était réservé au seul blanc. Souviens-toi le bras, souviens-toi le bras, souviens-toi, bleu, bleu mer du Sud, bleu acier, bleu pétrole, bleu cobalt, bleu France, bleu roi, bleu nuit, bleu marine, tes bottes nazi chic qui battent le pavé des mémoires courtes, bleu marine, ton costume à hier qui lisse, qui polisse les croix et les crocs. Souviens-toi le bras, souviens-toi, bras, souviens-toi le bras, souviens-toi, nous sommes des griottes, tatouées jusqu'au cou, nous sommes des griottes, plus jamais à genoux, nous sommes des griottes, habillées de peau noire, des négresses, oui, des négresses, mais des négresses ailées, aux plumes indomptables, souviens-toi le bras, souviens-toi, et regrette rien, ne regrette rien le bras, parce que bras assagi n'est pas bras soumis, parce que bras apaisé n'est pas bras croisé, parce que bras se reposant n'est pas bras ballon, pas bras ballon, pas bras ballon. Personne ici,
Oh non, personne ici pour te souhaiter la guerre d'usure des organes. Personne ici pour te souhaiter les tranchées dans le sommeil. Personne ici pour te souhaiter la solitude des transfuges. Plus besoin de crâner le bras, plus besoin. Tourne, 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 tourne si ça te fait du bien. Mais ne tourne pas juste pour prouver, te prouver, nous prouver que tu peux encore tourner. Plus besoin de crâner le bras, plus besoin d'occuper le terrain de la torche vivante, plus besoin de dégainer les armes pour protéger le cœur, plus besoin de mouliner pour échapper à l'attachement. Tu as 10 ans de plus le bras, tu as 10 ans de plus. Tu peux laisser tes tatouages être lus, ta peau nue, indéfendue, ta beauté bue. Tu as 10 ans de plus le bras. Et voilà, tu es prêt le bras. Tu peux laisser tes parents vieillissants venir se blottir sous le voile de l'aisselle. Tu es prêt le bras. Tu as 10 ans de plus. Tu as 10 ans de plus. Aujourd'hui, tu es le nid. Tu es l'ultime refuge. Tu es l'écoute. Enfin l'écoute. Tu es le lieu où le passé s'allège dans un murmure. Tu es le lieu où les morts sortent et les souvenirs s'invitent. Tu es le lieu, tu es le papier, tu es la brindille, tu es la possibilité de réconciliation. Tu es le Congo et la Belgique, tu es la Belgique et le Congo. Tu es le retour au bercail, tu es le retour au sein, la libération. Petit coup de bec, oui, petit coup de bec. Bienvenue les parents oisillons, bienvenue père oisillon, bienvenue mère oisillon, bienvenue. Petit coup de bec, bienvenue les racines, bienvenue les larmes. Petit coup de bec des parents oisillons. Et on s'excusera pour la couture de la manche, pour l'arrachement, pour la souffrance demain. Et on s'arrangera, oui le bras, on s'arrangera avec l'épaule demain. Oui, on s'arrangera avec l'épaule demain. Lisette Lambé. Je fais comme sur les premières scènes slam, j'ai des gens profitez. Merci pour ce medley à l'intérieur de cette super création. Vous l'avez vu, hein, c'est déjà la soirée bien lancée. Elles ont creusé, ils et elles ont creusé des sillons et ouvert grand des portes pour la nouvelle génération. Et maintenant, place à la nouvelle génération. Auteure et interprète belgo-congolaise, elle a édité son premier recueil intitulé « D'aussi longtemps que je me souvienne, je me suis pensée au masculin pour embrasser les filles ». Recueil qui vient de gagner le prix Fintro, rien que ça. Elle est aussi sur les planches, tantôt avec le Coco Slam Gang de Joël Sambi, tantôt avec nos grands-mères en lumière de Manuela Barroso, ou dans des formes courtes comme dans sa performance « L'accident ». Ce soir, elle nous joue un extrait de Smog, qui est une forme sur laquelle elle va travailler toute l'année 2025. Elle est placée sous le signe des résidences d'écriture et de création. Vous applaudissez bien fort. Raïssa, Yoali et Joël Sambi. Je dors pas la nuit. Pas toujours bien. Dans mes nuits blanches, je pense quand même à remercier toutes les personnes qui sont derrière moi, dans mes rêves, pour leur puissance, pour les mots envoyés, pour leur force. Je me laisse aussi hypnotiser par la lumière laiteuse de mon téléphone portable, comme si ça aidait, alors que je sais bien que non. Je vois ma cervelle être programmée pour un délai d'attention minimal et ma capacité de concentration fondre comme neige au soleil, à force de zapper, entre vidéos de chats, de bouffe et même de Bardella. Pourtant, la boxe, ça m'éreinte suffisamment pour que je m'endorme direct. La première fois que j'ai fait un sport de combat, c'est mon père qui m'avait inscrite au taekwondo parce que je me faisais cogner à l'école. Ne me demandez pas pourquoi, c'était sans doute sans aucune raison valable, mais il y en a quand même une qui me vient en tête. Dans mon école, en Afrique du Sud, on avait tous un uniforme et un cartable en carton recouvert de tissu. Seulement, le cartable en carton recouvert de tissu, ici en Belgique, ça passait pas. Et vous savez comme ça peut être bête et méchant, un gosse, ils m'ont tous appelé la pauvre. Du jour au lendemain, je suis devenue la pauvre. Ni une, ni deux, je lui ai fait sa fête au cartable. J'en ai coupé soigneusement les lanières, puis j'ai dit qu'il s'était déchiré tout seul. Bien sûr, personne ne m'a cru,
Mais bon, c'était quand même un petit peu optimiste d'imaginer qu'un cartable en carton recouvert de tissu pouvait résister au temps pluvieux en Belgique. Le garçon qui frappait le plus fort est devenu, contre toute attente, mon premier amoureux. Et puis c'est moi qui ai commencé à harceler les autres. Ouais, pas cool. J'en ai fait longtemps, du taekwondo. J'ai appris les bases des arts martiaux et puis à compter jusqu'à 10 en coréen. Ana, Dun, Set, Net, Dasop, Yosop, Igop, Yodun, Aok, Yol. De quoi impressionner une cinéaste de Corée du Sud des années plus tard. Comme quoi, briller en société, ça tient parfois pas à grand chose. Je suis assez douée pour le small talk, même si ça m'ennuie au possible. Bref, aujourd'hui je boxe et je me sens hyper puissante quand je me le dis à haute voix. Boxeuse, boxeuse, boxeuse. Comme Iman Khelif, la championne algérienne mais sans médaille. J'aime bien l'odeur des pieds et de sueur qui se dégage du club quand on passe la porte. Et le bruit disharmonieux des sportifs en plein effort aussi. Les mecs surtout. Parce que ce sont toujours les seuls à faire beaucoup trop de bruit. Ils occupent tout l'espace de leur nuisance sonore, alors que moi au début je vous ai à peine respiré. C'est un sacré labo de la masculinité les salles de sport. Cognez fort, bougez fort, je les observe. Eux, leurs corps tous différents, leurs pecs, leurs bides, leur rivalité, leur complicité, leur mal-être aussi, et leur fragilité. Ça beugle. Dieu que ça beugle. On remarque assez facilement les nouveaux parce que ce sont toujours eux qui frappent le sac beaucoup trop fort, de manière à le faire se balancer dans tous les sens. Ils ne savent pas que c'est justement tout l'inverse qu'il faut faire. C'est-à-dire faire en sorte que le sac reste bien statique, même en envoyant la plus puissante des droites. Tenir la bonne distance, quoi. J'aime bien le côté militaire des échauffements. J'aime bien sentir mon corps capable. Je comprends pas bien qu'on nous ait pris ça. On nous a appris à devenir frêles, délicates et gentilles. Qu'on nous ait obligés à devenir des enchantresses pour calmer la violence des hommes. Pour l'amadouer, pour la négocier, pour louvoyer. Moi, j'avais pas envie de ça, moi. Devoir séduire pour me protéger. Puis ça demanderait beaucoup trop d'efforts et franchement, j'ai beaucoup trop la flemme. C'est comme si on t'envoyait à la guerre avec un sourire alors qu'en face, t'as des gens bien armés jusqu'aux dents. On arme les petits garçons, on désarme les petites filles selon un plan bien rodé depuis des siècles. Et ça, ce que je viens de dire est assez binaire, petits garçons, petites filles. Et nous, on pourrait répliquer en faisant la danse du ventre. Allez, allez. Gauche. Gauche, gauche. Droite. Uppercut. Gauche. Droite. Esquive rotative gauche. Esquive rotative droite. Gauche. Droite. Gainage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pompe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C'est bien, on reprend. On se fait violer, on se fait harceler, on se fait suivre, on se fait battre, on se fait passer au mixeur, on se fait brûler vive, et nous on devrait répliquer en faisant la danse du ventre. Je boxe pour pouvoir apprendre à me défendre seule dans la rue. Je boxe pour pouvoir apprendre à défendre une sœur, une amie, une cousine, un adelphe, toute personne qui en aurait besoin. Parfois je rêve de milice, je rêve de descente chez des voisins en dispute un peu trop inquiétante. Toc toc, tout va bien madame? Et n'en avoir rien à faire de la colère ou de l'ironie du mec qui ouvrira la porte. J'aimerais qu'on apprenne à toutes les petites filles et toutes les personnes sexisées à boxer. Et c'est pour ça que moi j'ai envie de devenir coach un jour. Je boxe un peu comme on danse, sous les néons blafards de la salle d'entraînement. Enfin, du moins j'essaye. J'aime bien parce que y a de la sueur qui dégouline de tous nos corps, puis il y a les fluides qui se mêlent au sol, nos semelles qui glissent dessus, ça fait un peu de la boue de trance et de poussière. J'aime bien mon t-shirt quand il est tout trempé et plaqué contre mon corps. Gainage. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est bon, on reprend. Apparemment, il y a des catégories de sexisme. Il y en aurait qui seraient plus civilisés que d'autres. Vous avez remarqué que c'était toujours des Arabes ou des mecs de quartier qu'on imitait quand on parlait de harcèlement de rue. Eh, mademoiselle, vous avez vu, je peux le faire sans accent aussi.
En gros, c'est toujours les mecs avec qui je m'entraîne à la salle de boxe. C'est comme si sans eux, comme si sans ces corps-là, on serait plus en sécurité. Pourtant, il y a une étude qui dit que la plupart des femmes préfèrent se retrouver seules dans les bois avec un ours plutôt qu'avec un homme cis. Cis, toute personne qui se reconnaît dans le genre assigné, dans le genre qu'on lui a assigné à la naissance. Excusez-moi. Homme, cis, garçon né dans un corps de garçon. Perso, je choisis l'ours, moi aussi. Corps fétiche, corps dangereux, ce serait donc pour se protéger d'une horde d'hommes sauvages venus de tous les coins misères du monde qu'on devrait fermer nos frontières. Reste une question. Quelles frontières on met dans les chambres d'enfants contre l'inceste? Allez. On saute sur place, on y va. Sur la pointe des pieds. Avant, arrière, avant, arrière. On saute sur place. On saute sur un pied. On saute mieux sur un pied. On tourne sur nous-mêmes. Gainage. 1, 2, 3, 4, 5, pompe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Très bien. On prend. On dit féministe radical et de nouveau, je sais pas trop ce que ça veut dire radical. Pourtant j'ai dit ça il y a quelques années moi, que j'étais pas féministe. Je voulais pas qu'on prenne pour une folâtre qui exhiberait ses seins avec des slogans dessus. Mais c'était aussi l'époque où j'écoutais Noir Désir à fond la caisse. Et je pensais dur comme fer, je croyais dur comme fer en l'amour patient. Faudrait peut-être qu'on désenvoûte, qu'on désensorcelle aussi nos manières d'aimer et de penser que nous le sommes. On dit qu'on respecte au moins les mères de famille, mais c'est pas vrai. Combien de mères de famille ne remplissent pas les faits divers? Combien de disparus? Combien de corps retrouvés au fond des bois ou d'une rivière? Et puis il y a toutes celles qu'on voit pas encore, celles qui subissent les coups, les insultes, matin, midi et soir, parce que ce sont des femmes. Droite, retrait, droite. N'oublie pas ta garde. Ouais. Droite, retrait, droite. Droite, la garde au niveau des joues. Bien. Ouais, sans le micro, c'est mieux. Je trouve que les hommes sont beaucoup trop à l'aise, en fait. Je me demande à quel moment a eu lieu leur putsch. Parce qu'il y a bien dû avoir un moment clé, un moment de basculement. Un peu comme l'invasion du reste du monde par les soi-disant puissances européennes. À quel moment les hommes se sont constitués un trône de nos corps? C'est pourtant nous qui étions sorcières. Pourquoi n'avons-nous pas désenvoûté le monde de la violence masculine? Raïssa, Yoali, featuring Joël Samedi. La régie en PLS avec la fumée. Bon, je sais pas comment on ferme le micro, voilà, ok. Alors, merci pour cette paire. Vous voyez qu'on peut faire des trucs vachement fun. On est vraiment ravis que la forme longue arrive bientôt, Raïssa. Alors, cette artiste belgo-tchado-congolaise reçoit sa première guitare à l'âge de 16 ans. Et 5 ans plus tard, elle cartonne avec son hit Tenderness et du chanson belge de l'année. Elle compose 3 albums qui marquent ses évolutions musicales entre world music, soul, funk et texture électro. Son prochain album sort normalement en 2025 et on croise les doigts qu'on a vraiment, personnellement, j'ai vraiment hâte qu'il sorte. En attendant, elle tourne en Belgique et à l'international, de la RDC au Sénégal, où elle a récemment joué avec le collectif Akar en compagnie de Rokia Bamba, Chama Bango, qu'on salue, et Ben Richard. Sa musique, ses textes, sa voix, tout chez elle est d'une poésie sublime. Sarah Carlier.
Too much in mind, money, bills, future fine. Peace, true love of you to try and miss. Don't fall, structure your thought process. Find your way through the mess. They like wearing bling chains to hide the poorness of the mind. Don't follow them, stay there, you might be running out of beer. Oh, the rain will help me to wash my thoughts. Wind will help me to blow my voice. Seems like God is much funnier than what we've learned. Much more sinner, much clearer, much more tender. God is tender. God is tender. Take small steps, sure steps. Master your thought process. Fear, rest your spirit. Let peace replace fear. Come and please, but don't rush me. I'm still full of tears. Oh, the rain will help me to wash my thoughts. Wind will help me to blow my voice. Seems like God is much funnier than what we've learned. Much more sinner, much clearer, much more tender. God is tender. God is tender. God is tender. Alors, est-ce que j'ai toujours été timide? Parce que je suis devenue... Ah, tu as toujours été comme ça. Timide, c'est pas le mot. Réservé. Ah, mais ok. C'est ça le vrai mot, c'est pas timide. Oui, après, quand j'étais ado, j'étais un peu plus timide. Et ça, c'est une construction sociale. Et ça se fait avec le temps, quoi. C'est ça. Mais bon, je veux dire, dans mon naturel, ça a toujours été comme ça. C'est ça. Tu as toujours réservé. Tu n'es pas extraverti. Réservé. Truth is under nothing. I fought against myself in order to find peace. All I found is disorder. This is all I found, yeah.
It's strange how dust can trigger storms. Then deliver from the prison which is not. Climb out of folk, don't get running in the dark. Full after full, climb after climb. Head high, walk your time. Top is high, but the road is bright. Old souls know their way out west, south. Roads over winds to the golden coast on a time machine. Since I can find you, then I will create you anywhere. Oh, a peace of mind. Oh, a peace of mind. Peace is mine. Oh, a peace of mind. Oh, a peace of mind. Peace is mine. Climb out of folk, but keep running in the dark. Fold after fold, climb after climb. Head high, walk your time. Top is high, but the road is bright. Since I can find you, then I will create you anywhere. Oh, a peace of mind. Oh, a peace of mind. Peace is mine. Oh, a peace of mind. Oh, a peace of mind. I thought I knew truth. Truth is I know nothing. Sarah Carlier. Magnifique extrait de son futur album à sortir en 2025. Alors, waouh, c'est dur de repartir après. C'est tout doux, à la fois slameuse, chanteuse et comédienne. Elle a remporté le titre de championne nationale de slam poésie au Burundi, ce qui lui a ouvert les portes de nombreuses scènes à travers l'Afrique, Congo, Rwanda, Tchad, Cameroun ou encore Comores. Invitée par Joya Kayaga, elle fait une halte en Belgique où elle devient membre du collectif Slameke, tout en faisant des études en art dramatique au Conservatoire Royal de Bruxelles. Ses textes sont actuellement mis en scène dans une création théâtrale et son prochain album solo sort tout bientôt. Je vous demande d'applaudir la dernière lauréate du prix Paroles urbaines, Huguette Isobimpa. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ils me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens moins Facebook, Instagram, qui trouvent encore magique une étoile qui se déplace, qui te couvre quand t'as froid, qui te retrouve dans la foule et t'embrasse. Entre nous à voix haute, ces gens manquent fort à mes slams. À toi aussi, je crois. Ces gens me manquent. Ils me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ils me manquent. Ces gens
gens me manquent. Ces gens qui te regardent parler, qui te déséquilibrent et t'inspirent, qui à chaque mot respirent avec toi. Ces gens que t'écoutes avec une attention presque sacrée, qui te bousculent, qui te secouent et te poussent à te poser 1000 questions, ces gens me manquent. Ces gens à qui on a confié un Gémal et qui sont restés le temps que l'ouragan se calme. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens à cœur sincère qui t'invitent à pleurer ou sourire, c'est comme tu veux, t'as rien à prouver. Ces gens vrais, ces gens vains, ces gens me manquent. Et toi aussi, je crois. Ces gens me manquent. Ils me manquent. Ces gens me manquent. Ils me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens, beaux souvenirs, délires et désirs, tendresse inespérée. Ces gens me manquent. Ils sont mes potes, eux qui tremblent devant celles qui les fascinent, j'en vois plus. J'en vois plus dans les rues. Elles sont, mais les disent, elles murmurent, pas bien coiffée. Tu devais mettre une robe, te maquiller un peu, t'es pas un mec, enfin. Oui, celles-là, je les agace et oui, parfois ça me manque. Ces gens me manquent. Ces gens me manquent. Ces gens qui crient, oui, vas-y, tu peux le faire, Huguette, tu peux le faire, nous sommes fiers, c'est ta vie, ne lâche rien. Ces gens manquent terriblement à chaque artiste. Ces gens me manquent. À toi aussi, je crois. La lumière du jour faiblit. Le soir se prépare à investir la ville. On a de plus en plus mal à nos fêlures. Dans nos cœurs, il fait gris, mais on sourit et surprend la vie. Nous venons de loin. Enfin, pas très loin. C'est juste que nos mères nous manquent. Mais leurs prières nous accompagnent. Avec elles, nous ferons des miracles. Nous serons et David et Goliath. Nous, on s'adapte à chaque bataille. J'entends des voix, des gens qui demandent qui nous sommes comme si le respect qu'ils nous doivent en dépendait. Et puis, vous n'êtes pas à vos places, disent-ils, alors on en crée d'autres à la taille de nos valeurs. Hein. J'entends des voix, des gens qui demandent qui nous sommes. J'entends des voix, des gens qui demandent qui nous sommes en ciel. Chères étoiles, lune et soleil, vous qui voyez tout, dites-leur toute la vérité. Hein. Dites-leur toute la vérité. De celles qu'ils ignorent à celles qu'ils déforment. Dites-leur que nous ne faisons pas l'aumône et qu'ils sont tous sauf des samaritains. Dites-leur que nous sommes libres et qu'entre deux mots nous avons choisi le leur. Dites-leur que notre voyage n'est pas une honte, c'est une lueur, un droit, des vacances pour eux quand le continent les accueille à bras ouverts. Dites-leur. Oh, terre marâtre, excuse mon orgueil, mais parlons vrai, parlons cru, j'en ai assez marre. Hein. Qui donc ne sait pas que nous mourrons voulant branler ta porte pendant que tes progénitures va et vient comme bon lui semble chez nous, sans prise de tête, sans prise de sang, hein. Qui ne sait pas? Mais oh, terre marâtre, toi qui tournes sans fin, sous ton ciel immense, les âmes se mêlent et se perdent. Nous, enfants de l'ailleurs, tenaces et debout, nous portons en nous la force du vent contraire. Nous portons en nous la force des vents contraires. Et chaque pas que nous faisons, eh bien, c'est un défi lancé au destin. Chaque pas que nous faisons, c'est un défi lancé au destin. Nos voix s'élèvent enfin dans le brouhaha du monde, douce et puissante, elles murmurent des vérités oubliées, les frontières que tu dresses, chère terre marâtre.
ne sont que des mirages. Nos esprits voyagent bien au-delà des murs que tu ériges. Et chaque dignité que tu nous refuses, eh bien, nous la reprenons. Voyez, vous qui nous jugez sans savoir, nous ne sommes pas des passants sans histoire, nous sommes des peuples, des nations en marche. Nos pas résonnent dans les rues de vos villes et nos chants remplissent l'air de vos nuits. J'entends des voix, vos regards qui se demandent d'où nous venons, comme si nos racines n'avaient pas la même profondeur que les vôtres, comme si nos vies étaient moins importantes, comme si, mais nous sommes là, bien vivants, créants, bâtissants. Hein? Nous n'avons qu'un souffle à donner, mais ce souffle est-elle une tempête qui gronde pour construire un monde où chacun aura sa place, où les rêves n'auront plus besoin de passeport, où ils pourront enfin témoigner que nous avons choisi la vie dans toute sa douceur, dans toute sa dureté. Et que malgré tout, nous continuons d'aimer, de croire que demain peut-être sera meilleur. J'entends des voix, j'entends des voix, des gens qui demandent qui nous sommes. Nous sommes, avec moi. Nous sommes ceux qui ne plient pas, qui avancent toujours avec l'espoir en bandoulière et la liberté comme étendard. Nous sommes. Nous sommes ce que vous ne pouvez ignorer. De l'Afrique, je ne savais que le noir, celui de mes cheveux, celui de mon regard, traces foncées sous mes ongles, mes lourds seins qui tombent. Peau douce matifiée, l'arête de mon nez qui plisse quand je gronde, comme Simba le lion, comme Saba je suis tronc. Le rythme dans le sang, c'est un cliché vivant. Il est vrai que pourtant cela bat et tam-tam à l'intérieur de moi. Mon épiderme se mielle quand elle voit le soleil. Il y a là une mémoire que je ne connais pas. Mon afro-ressemblance, c'est vous qui la voyez. Vous me faites venir d'où vous me fantasmez. D'aussitôt votre chant l'excite asthmagorique, m'objectise le sang, je deviens exotique. Plantureuse tigresse, occidente métisse, vous me requalifiez en pute ensoleillée. Mes seins se font mamelle, ma bouche en empipée. Vos paroles sont fielles sur ma féminité. Vos mots sticky, vos phrases colonialistes. Vous ne voulez pas vraiment savoir d'où j'existe. Mes fameuses origines que vous voulez savoir, lorgnant sur ma poitrine serait-elle blanche ou noire, c'est pour me raconter comment vous aimez ça. D'avoir été un jour ou d'être né là-bas. Avec grande fierté, je réponds Charleroi. Mais vous vous énervez, agacé, ça ne vous plaît pas, encore qu'elle réponde cette femme, cette rein. Je l'ai lu dans ta tête. Cette négresse aux beaux yeux, au sourire lumineux, à des dents sur son timbre suave et son port majestueux. Eh bien oui, mec mister, monsieur. T'avais tant à regarder, à sentir, à entendre que t'as même oublié de me voir omnisciente. Lorsque tu mates ma peau mate, j'observe, je scrute ta sémantique. Quand tu t'égares sur mes tatouages, je sonde, tapis dans l'ombre, je guette ma proie machiavélique. Tu as l'eau à la bouche, et j'ai la rage aux dents. Je suis prête à mordre, tu me diras. C'est dans mon sang. Pour toi, tout ce que je porte vient forcément d'ailleurs. Tu ne me considères que d'après ma couleur. Mais le sauvage des îles, le séglétarine, le charbon, le ciel jaune brûlé par les usines,
La plus belle ville du monde pour le pédocrime et sa démographie raciste alcoolophile. J'ai tant de cauchemars à oublier là-bas, mais pour toi, je suis Coquewallon, pays de Charleroi. Je reprendrai bien l'accent et ça risque d'arriver si doucement tu continues à me déraciner. Si je m'adresse qu'aux hommes, c'est que rarement les femmes m'imposent de les faire rêver. Oh, il y en a eu, hein. Des vieilles bourgeoises coloniales, admirant la serveuse, leur rappelant leur vestale, leurs souvenirs de soleil et de main maternelle. Mais chez vous toutes, mesdames, sous votre maladresse ou votre blanche oseille, vous savez qu'être femme, c'est être minorisé. Et quand je vous regarde droit dans votre occidentalité, vos privilèges s'effrayent le plus souvent, vous vous taisez. Entre bêtes de somme, on sait l'humilité. C'est donc au sexe ou à l'éducation de l'homme que j'accorde ce manque de subtilité. Quand sous votre questionnement qui se veut bienveillant, patiemment je comprends votre supériorité. Qu'importe votre couleur, messieurs, vous voulez tous savoir sur qui, dans votre femme, vous vous branlerez ce soir. La métisse au sein nu, la princesse dévêtue ou la reine déchue que vous ensemencerez, mettant du sang royal dans vos pâles lignées. Vous rêvez de bâtards, mannequins de magazines. C'est à croire, messieurs, que vous êtes aussi de la mode des victimes. Et c'est donc pour ça que vous vous arrêtez. Pour me parler non pas de ma sagacité, mais de votre fétichisme sur ma féminité. Voilà ce que je sais de l'afrodescendance. C'est qu'il vous laisse à jamais un statut de femme non blanche. Double peine au pays de la minorité. Triple ou quadruple. Si comme moi de surcroît, vous êtes une personne trans de genre fluide et gay. Comme Marie, D comme Dara. Dans le dictionnaire, lové entre les mots amortir et amphibie, il y a le mot amour, nom commun. Mon cœur sensible aurait dû dire que ça ne s'écrit pas avec une majuscule. Amour. Et qu'amour peut prendre un S ou être suivi par une virgule. Et puis, comme le dit Bell Hooks, amour n'est pas un nom, mais un verbe, qui se conjugue à tous les temps et surtout à l'imparfait. Et il a une grammaire singulière, amour. Singulière car plurielle. Amour est une langue universelle, complexe, et si on parlait un peu amour. J'ai un cœur polygone dont le nombre de côtés ne se mesure qu'à l'eau de la vie, de la beauté qui me fait un cyclone, balaye mes vérités, je rechante à Amazon toutes les notions d'aimer. Le mot amour a un genre assez particulier. Au singulier, il est masculin, mais au pluriel, même si ça s'écrit pareil, il peut devenir féminin. Mais amour précieuse. On devrait toujours lire, jamais entre les lignes, qu'amour est épicène, sain, sincère, stable et stimulant. Et que si c'est pas ça, il faut le déposer ou le laisser s'envoler rapidement. Radical. Pas de calcul. Amour est un nombre entier. On ne peut pas aimer un peu, aimer bien, aimer beaucoup, aimer entre guillemets. Si ton désolé, ce n'est pas de l'amour. Appelle ça tendresse, attachement, attraction, affection, amouritié, agapé ou que sais-je encore, renomme. Trouve syntaxe neuve. Mais s'il te plaît, par pitié, n'appelle pas ça, n'appelle plus ça amour, ou quelqu'un va s'abîmer à en crever. J'ai un cœur palindrome, nu j'aime demi à jeun, qu'importe dans mon royaume, que ce soit une ou un, je suis une antico, dont le plus doux parfum ne se mesure qu'à l'eau des vents et des embruns. Moi
fait, qu'importe. Oublie le Larousse, mes conseils et les normes. Si tu crois amour, bon sang, suis-le. De toute façon, aucun gilet pare-balles ne protégera ton cœur de cette déflagration mutuelle-là. Éclat de rire éparpillé sous vos pas. Roller coaster, 14 juillet, 106 décibels, portes grandes ouvertes dans le ventre, yeux atlas, mains, doigts, jeux, fluide tapissant la bouche, parfum, mon Dieu, son parfum. Non, rien ne te préparera à l'odeur de sa peau, ni à ses mots pelages, miaulés dans ton dos, ni à son souffle, allongé dans un silence bleu. J'ai un cœur polychrome dont le nombre de nuances ne se mesure qu'à l'aune de la vie, de la beauté qui me fouette en cycle, balaye mes vérités, chevauche en un oiseau toutes les notions d'aimer. On vous souhaite de trouver l'être à aimer. Ou les êtres à aimer. Les oasis de nos cœurs, ensablés dans la douleur. On finira, ouais. On finira par mourir, par nourrir, par pétrir la gangrène. Comme on partage le pain, comme on se taille les veines. On finira, ouais. On finira par craquer toutes les failles insondables. On finira, ouais. On finira par lier toutes nos blessures profondes. On finira par croire que Dieu n'existe pas. On finira par maçonner des murs, des remparts tout entiers pour couper l'émotion. On finira par se priver de passion, comme on s'arrache une dent, comme on se ronge les ongles. On finira, ouais. On finira par chérir l'impossible, l'impossible de nos consolations. On finira, ouais. On finira comme on lâche les ballons, comme on serre les bâillons.
finira par mettre de l'eau dans nos vins. On finira par accepter la faim. Comme on s'installe à table. Comme on boit toutes les promesses jusqu'à la lit. On finira. On finira, ouais. On finira. On finira par voir les feux incessants de toutes nos guerres incendies. On finira par aimer la morsure de la peine. On finira. On finira par trouver la douceur dans nos mâchoires pleines. On finira. On finira, ouais. On finira. On finira par percer les mystères, par croire aux trous noirs, par voir des mondes lointains, des galaxies magiques, des constellations infinies. On finira. On finira, ouais. On finira par s'étendre, se répandre et s'éteindre sans espoir aucun. On finira dans l'esclandre parce que tu as quitté le navire. On finira dans la fange, pendu haut comme au stade des martyrs. Bruxellois, Kinshasa, Congolais, Zaïrois. On finira. On finira, ouais. Identité fracassée. Pays sans foi ni loi. On finira par aimer le vertige des traumas qui s'enchaînent comme des piges. On finira par croiser tous les fers. On finira, ouais. On finira par descendre tête haute bien plus bas que l'enfer. On finira. On finira, ouais. Joël Samedi. Accompagné par Sarah Carlier. On ne se lance pas des fleurs, mais on s'en lance quand même. Vous avez là vraiment une brochette de tout ce qu'il y a de plus sublime sur la scène poétique en ce moment. Et en parlant de sublime, avec elle, c'est la flamboyance ou rien. DJ, elle nous ambiance de Bruxelles à Berlin. Elle est archiviste décoloniale en chef. Elle crée des ponts anthropoculturels entre le passé et le présent. Elle transforme les larmes et la poussière des musées en sueur cuir sur le dance floor. Elle sera sur scène avec Livre de Amour au KBS et au Central de la Louvière avant de s'envoler à nouveau pour Dakar, pour le symposium A Sense of Place Displacement, pour repenser nos liens avec notre environnement. Madame la conseillère communale de Forêt, Rokia Bamba. D'abord, examiner la définition de soi que l'on propose à soi-même et au monde et voir à quels endroits il y a des, des silences dans cette définition de soi. Pourquoi, à ce jour, n'a-t-on toujours pas assimilé ces présences ?
Just an ordinary day till you came around. I had my feet on the ground. So much for that. Just an ordinary day till you came around, and now my life's upside down. Imagine that. And it's all because I heard you say. And it's all because I heard you say. And it's all because I walked your way. And I heard you say, I heard you say, and I heard you say, I heard you say, and I heard you say, I heard you say.